Salum. Belum. Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah. Pasaton selamat hari Minggu ma dihamu amang inang remaja napa sepulung naman dohoti ibadah di gereja nang di Bagasta marsada-sada. Selamat hari Minggu dihamu amang inang perhadonami. Buriani tuhata nahina holongan marsadani roha mahita muse sedarion lau memuji tuhata di minggu okuli namat lapatan saya tongdo mangaranapi mataku dopak Jehovah. Topik ni minggu ta sundeng gando patik ni Jehovah. Laos di bagasan minggu okuli sadarion di patupado pertukaran mimbar parcamita sa distrik 20 sada Banten. Atong sian nasa roha dohot aporseon tapasangak matuhatai tapuji ma ibana marhiti na maredde sian buku ede nomor 125 sian ayat sada 1 ayat 3 marlas ni roha hitaon. Hiti-hiti guarni di bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di perbadian at mo palangit dohot anoon. Amen. Say tong do mamerengi matakku tu Jehovah, ay ibana do mangenet patus yan jorkong, say do pakkon maaw, jala asiro hamdiaw, ay pujung jala nadangol doaw. Hodo ale Jehovah di halunguton rohakku, ale di bataku, marhaposan tu hodo au, say unang paila au. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ali amanami na di badua kijang, disuruh ho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disigai aka ulaw ni si Borisi.
Say padungo mahami marhiti-hiti to dim na badiyay. Asa unang tarpedem hami di bagasan dosa. Alay asa monang hami saat rodi ujung. Jala asa mardami hami sa leleng di tanaon. Paima saat hami tuhanguluan na sorasuda. Marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji matuhatta, marhite buku ade nomor 470, sian ayat 21 ayat 3. Yesus hona punaau. Tangyok kamu ma patik ni debata de minggu tasadarion. Ima patik parjolo satu patik pasapuluhon. Patik parjolo. Au do Jehovah debatam ninna debatatta. Dang jadi marakup au bahenammu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu. Jaladang jadi sumanolmu, manang ahana di banua kijang, dohna di banua tongawon. Rodi na di bagasan aik na ditoru ni tano, yang go tunggabe si sobaon, manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yang go soture dalan na. Ay hona uhum na dosukot akan namar sineang di guarna. Patik paopaton. Ingot hamu ma pabadiaon ari minggui. Dina onom ari maulah hamu nasa si udaummu. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo disadari. Manang anak mupe. Manang borum. Manang naposom lahi-lahi. Manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam. Ay dina onom ari do di toppa debata langit do tano, dot laut, dot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhani. Di baheni do umbay na di pasu-pasu debata Jehovah, ari paradian nai, jala di perbadiai. Patik palimamon. Ikon pasangapammu do natorasmu asa martua ho. Jala leleng mangolo di tano na nilehon ni Jehovah de batam diho. Patik pa onopon unak ko mamunu. Patik papituhon unak ko manakko. Patik pawaluhon unak ko manakko. Patik pasiahon unak ko olo makatindakan hata nasotutu, maralohon dongan corma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripan ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu.
Bihado padak ni debata taringat tu patik na sapului. Odo. Audo Jahoba debatam ninna debatata. Pargogo na suatu dosan cara parimas. Siduluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna. Ro di sudut patuluhon. Ro di sudut paupaton. Pinoparni akan na sogo roha diau. Alai asido rohaku. Dia akan namar ribu-ribu akan namar holong di roha diau. Naso mangalosi patiki. Ima sahatna atong rap mangido gogo mahita tu debata lahu mangulahon na hombar tu patiknai. Tapuji matu hata marhite buku Eden nomor 722 sian ayat 1 ayat 2 tujolomi Tuhaku. Potima dosata tu debata mertangiang mahita. Ali Tuhan debata ama nami, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugu na sohatu dosan. Si topan nasa na adong paruhum na tigor na manghuhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahuulah hami marhiti sian pangalosyon nami di patikmu. Ima marhiti sian tubuh-tubuh ni rohan nami na roai nang sian pakatayon nami na soturi. Ro di pangaloyon nami di hisap-hisap ni rohan nami. Natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami i. Alai natarsosol bagi do hami nuhaing alani i. Asi maruham dihami ali debata nami. Pardenggan basa jala parasi roha doho. Alani anak haulongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Jala suruh mato di perbadia tu rohan nami be. Asa terbaik kami mengoleho di bagasan hati kuran. Dohot habadion. Gabe saat kami Tuhan ngeluan nasora sudah. Na pinar baga-bagam di akan na porsea di anakmu
Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringat tu hasisan ni dosa. Alani panglasiat tado ubahin natat tulang Kristus. Jala binahan ni hajahatot tado ibana mabukang. Ape tu ibana picang-picang parhitian ni hasanangata. Jala binahan ni bugangna malum itahilala. Hasangapan ma di debata na dikijang. Amin. Tapujima Tuhata marhite buku Eden nomor 232 ayat 1 dot ayat 5 sian sude parulian na arga. Tapukama bipilta jala tajaha mahata ni debata naga beturpo epistel tuhita di mingguta sadarion iman atas surat di sada Korintus bintu sada memuka sian ayat 10 walu 1 ayat 25 marsikat sorin mahita majahasa ai hao to doha tanah taringot tu silangi di rohani akna lau mago alai hagogoni debata doi dihita na dapotan haluaon ai na tarsuat do haugahon habisuhon nina bisuk jala hawolokon rohani parroha di dia mana bisuk di dia ma si boto surat di dia ma parsinabulitanon dang gabiha oton habisuhon ni portibion di bahen debata ay mangihuton habisuhon di bata dang ditada portibio di bata marhite dalan habisuhon gabe di halomoho di bata ma paluaon akana porsiai marhite-hite jamita hauton aina mangilo tadda do anggaha alak jaudi
Dalam mengalui habisuhod do ia halak junani. Alai Kristus na tarsilangido hujami tahun hami para gasip doi dihalak Jahudi haoto disipile begu. Alai di akan natarjoi nang Jahudi, nang junani, gabi hagogot ni debata, dohot abisuhon ni debata do Kristusi. Ima sahatna martua mahalak na tumangyun hatan ni bata jala upiapsa. Amin. Tapuji matu hata marite ede puji-pujian sian kur letare diuruti kur ina Deborah.
Korina Deborah. Tapuji matuhata marhiti buku Eden nomor 128 sian ayat 41 ayat 5 ditanda debatata. Di ban holong
tindakkon maha porsiotai songona tindakkon itu ngatta saha porsion di sedok pertibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohot tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon di si Maria na gabi-gabi saton di perbadia adorang suabuan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuan ni Silatus na may trapajal do ibana di hawag na silang na tuwa na turo dum di tanom na mula mangulu di patuluhon na manay tu surgo lauhudu tu siya min debata Jehovah amanay pargogo na suatu dosani disima ibana pay mamula so tanoon manghumihan na mangulu do na mate au porsia di ton di perbadia jaladong sada huria na badia huria hato pandia Kristen akan na badia do dia sani dosa do dia tay nama dok mula mangul do sugot daging hal nang mate do dia muluan na sudah amin. Tapuji matuhata marite ede puji-pujian sian kur ina par hari Kamis diuruti kur ina solideo HKBP Salebaran.
Kor ina Soledeo HKBP Salembaran.
Tatangihon ma titing ni huriata di bagasan minggu sadarion. Huria na hinaholongan di bagasan gorni Tuhatta Yesus Kristus, saunari tatangihon matikting di huriata di minggu sadarion, imana parjolo goarni minggu. Goarni minggu ta sadarion ima di goari minggu okuli, doho topik sundenggan do patik ni Jehovah. 2. Pertukaran mimbar parjamitas sa distrik 21 Banten. Di hari sadarion minggu tanggal 3 Maret 2024 di patupa do pertukaran mimbar parjamita sa distrik 21 Banten. Namar jamita di parmingguan manugot pukul 6 ima amang padita Rio M Pasaribu, padita fungsional resort HKBP Perum Tangerang. Namar jamita di parmingguan arian pukul 10 WIB ima amang padita Selamat Hutagaol STH, padita HKBP Resort Salembaran, rap dohot punguan kur ina solideo HKBP Salembaran, nalaho patubegehon ende puji-pujian, dung sipul parmingguan di patupado ramatama nani hobasi Dewan Koinonia, dohot punguan kur ina parari Kamis. Namar jamita di parmingguan botari pukul 10 pitu WIB, ima amang padita Ronald Christmas Huta Barat, uluan ni HKBP Rogate Sepatan. Padita Haris Tanda Huria Sitorus STHMM marjamita di parmingguan manugut pukul 6 WIB di HKBP Perumnas Tangerang. Inang Bibel Pro Epa Susilawati Nenggolan marjamita di parmingguan manugut pukul sia WIB dohot parmingguan arian pukul 10.45 WIB di HKBP Rajek Asri. Di parmingguan manugut arian dot botari papung pilihan khusus dohita tu Haporluon distrik 21 Banten marhite amplop naung pinarade ni huriata. Tolu basar seksi perempuan. Di ari sadarion minggu tanggal 3 Maret 2024 dung sipul parmingguan manugut dohot parmingguan arian seksi perempuan HKBP Bonang Indah patupahon basar makanan laho manupahi tu hapurluan bona tahun seksi perempuan HKBP Bonang Indah tatupahi maulauni bahen sangap di kuarna. 4. Parguru Malua. Di hari sadarion minggu tanggal 3 Maret 2024 masuk pukul 10.04 WIB maringanan di gereja parsiajaran Parguru Malua masuk Muses Songon Nasomal. 5. Rapot Parhalado Partohonan. Di hari Selasa tanggal 5 Maret 2024 masuk pukul 20 WIB dung sipul sermon Parhalado maringanan di gereja di patupa huriata do rapot Parhalado Partohonan HKBP Bonang Indah naeng pemilihan periodisasi majelis perbendaharaan Dewan Koinonia, Dewan Diakonia, Dewan Marturia sinosohon tusude Parhalado Partohonan asaro madohoti para potoni. Onom mangapuli. Di hari Rabu tanggal 6 Maret 2024 masuk pukul 20 WIB di patupa huriata do acara pangapulion sada keluarga GB Sinambela inang Erburu Marbun nama ringanan di perumahan Dasana Indah blok TA 10 sada nomor 15 Bonang masuk Wik Nasaret siala nong jumolo di alap Tuhatta na toras bawa ni amang Sinambela ditiki naong salpui. 2. Keluarga Nyonya RJ Hutagaol inang JN Buru Sidabalok nama ringanan di perumahan Medang Lestari blok B2 J10 Ono Medang masuk Wik Eprata siala naong jumolo di alap Tuhatta amang RJ Hutagaol ditiki naong salpui. Saya Tuhatta mana mangapuli sudah keluarga na tininggal honing naong jumolo modinge. 7. Partangyangan bona tahun seksi perempuan HKBP Bonang Indah. Di hari Sabtu tanggal sia Maret 2024 pukul sia 1:15 WIB maringanan di Lubana Sengkol, Tangerang Selatan. Di Patupado pertangyangan bona tahun seksi perempuan HKBP Bonang Indah
sinosohon tusude anggota seksi perempuan asarade mandohoti ulauni. Walu partangyangan gabungan remaja dohot naposobulung saresot HKBP Bonang Indah. Di hari Sabtu tanggal 10 Maret 2024 masuk pukul 10 siawib maringanan di HKBP Pos Parminggon Cirarap di Patupado partangyangan gabungan remaja dohot naposobulung saresot HKBP Bonang Indah. Pembicara Bibel Pro Florida N Boru Manurung SPD. Topik pemuda baper manang pembawa pengaruh. Kejadian sada ayat 4. Subtema jadilah menjadi anak-anak Tuhan untuk membawa perubahan yang baik. Sinosohon tusudir remaja dohot naposobulung nihuriata asa rotu partangyangani. Sia launching tahun Okumene Inklusif 2024. Di hari Minggu tanggal 10 Maret 2024 dung sipul jamita di Parminggon Arian pukul 10 WIB di Patupado launching tahun Okumene Inklusif 2024. 10. Haputuson Rapot Huria 2024. Maulia tema tapasatu tuhat tadi bata di hari Minggu 25 Februari 2024 nong salpo nunga di Patupa Rapot Huria HKBP Bonang Indah. Nama notopon program dohot anggaran Huria tahun 2024 piga haputuson Rapot Huria ima sada jadwal parminggon di Patupa 5 hari parminggon ima jadwal parminggon manugut mulana masuk pukul 6 gabi masuk pukul 7 WIB. Jadwal parminggon sekolah minggu mulana masuk pukul 8 gabi pukul 7 WIB. Maringanan di gedung sekolah minggu A dohot gedung B. C. Jadwal parminggon praremaja mulana masuk pukul 8 gabi masuk pukul 10 WIB maringanan di gedung B. Jadwal parminggon Arian masuk pukul 10 WIB. Jadwal parminggon Botari masuk pukul 10 pitu WIB. 2. Naeng di pabakit ma panitia khusus sian seksi perempuan laho penggalangan dana penggantian bangku panjang di bagas gereja tah. Tulu jadwal kor kategorial dohot kor week diganuk parmingguan holan tulu kor. 4. Naing di Patupa periodisasi tu majelis perbendaharaan dohot dewan periode 2024 1 2020 dohot seksi periode 2024 1 rodi 2026. 5. Huria nama kubasi di musik dohot song leader di parmingguan dang boy be masuk bersamaan mengisi kor kategorial dohot kor week. 6. Mamuka di tahun 2024 Huriata naing pasahaton tanda holong ima ulos tu ruas nama rumur 70 tahun. Pasahaton tanda holong di Patupa di parmingguan tu ruas na didampingi keluarga. 7. Naing di Patupa launching tahun Okumene Inklusif di hari Minggu tanggal 10 Maret 2024. Walu partangyangan pamuhai di Patupa di gereja di hari Rabu tanggal 10 Maret 2024. Partangyangan penutupan di Patupa di gereja di hari Rabu tanggal 20 November 2024. Siah pemekaran Week Bethlehem ditunda pelaksanaan gabe tahun 2025. Naing dibentuk tim khusus tu persiapan rencana pemekaran Week Bethlehem. 10. Laho peningkatan ulaun pakobasion turuas asa ganup week mangaririt sada 1-2 halak calon situa. 10 sada anggaran penerimaan dohot pengeluaran gereja tahun 2024 ima penerimaan 1.350 juta rupiah. Pengeluaran 1.350 juta rupiah. 10 sada tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja sinosohon tu sude ruas nihuriata asabui tapasahat tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja boima ditransfer tu rekening panitia pembangunan di Bank Mandiri nomor sada walu 000 sada 06 sada 554 atas nama sampai sitorus. 12. Pilihan dohot iuran bulanan
Pilihan parmingguan, pilihan sekolah minggu, hamuliateon, pilihan bulanan, keluarga dohot iuran bulanan, boima tapasahat marhite situan nabik, manang sekretariat gereja, manang ditransfer tu rekening huria. Parhepengon dohot torop ni ruas narodi parminggon nong salpu, boima tajaha di file nong di pasat huriata tu ganup WA group. 10 opat, selamat ulang tahun. Parhalado rap dohot ruas ni huriata pasahaton selamat panjang umur. Go las ni rohama tu sudir ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh. Dohot marulang tahun hot ripe sian tanggal 26 Februari 2024 satu tanggal 3 Maret 2024. Hata ni tuhata si piopota imana tarsurat di Jesaya 55 ayat 3. Tareh kamu ma pinggol muna jala roma hamu tua tagonan hamuma asa mangulu to dimuna jadi bahenokku matu hamu padan saleleng-leleng na ima padan parasian nasitongi tu sidapit naso tupa muba aka guar-guar na marulang tahun hatu tubuh dot marulang tahun hotripe boy mata jaha di file nong di pasat huriata melalui WA grup songonima tik-tik namasa di huriata di bagasan minggu sadarion tuhattama nama masu hita mau lihat ya. Tapuji matuhata merite ede puji-pujian sian kur amasion.
Naing bagi utama baritan nauli na pinatol hasni na posona marede mahita uhud papungu pelian sada A do sada B marede mahita sian buku ede nomor 826 gohi yau Tuhan. Tuhan berhiti atami gohi au Tuhan berhiti atami songon hudan marumar doa Tuhan di sumur gohi au Tuhan berhiti atami gohi au Tuhan berhiti atami gohi au Tuhan berhiti atami nama uas koto diku oh Tuhan di hatami gohi au Tuhan berhiti atami gohi au Tuhan berhiti atami gohi au Tuhan berhiti atami asatang calamat oras au berhiti hatami gohi au Tuhan berhiti atami Kau lakon ayat sada. gohi au Tuhan berhiti hatami gohi au Tuhan berhiti hatami songon hudan marumar doa
Dami na sumurong siyan saluk na roha, imana mangaramoti aka ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tahi. Amin. Urian itu hata ni debata manang barita nauli di minggu tasadarion imana tarsurat di pesalmen 10 mamukama sian ayat 2 sahat rodi ayat 15 hujau madihita salukna sorom mahata di debata sundinggado patik ni Jahoba tahu si pasabam roha si tomdo panidangion ni Jahoba di babisuk do natubuk marroha tigordo patik ni Jahoba aka si palas roha pitado patik ni Jahoba dipatiur do parnidaan pitani parsobaun tu Jahoba do nahototong hasitong do aka uhum ni Jahoba tigor do sudina umarga do akai sian mas do sian sere palaki nagudang situtu tumonggi do akai sian situa ni lubang do hotang bule naposope dapotan sipaingot do hinorhon ni ih gudang do upani na mangaraduti akai tung isema uboto akka haliluon sese sama dosa akka nasohuboto palua ma huhut naposom sian akka hagidjangon ni roha asa unang ahu dirajai disipe asal lias jala botor ahu sian pangalasion nagudangi ope sailomo ma roham dia kahatani pamanghaki dohot di pakateon ni rohaki tujulu ni buhim ali Jahoba partano batwaku dohot siluluhonau ido anggo sahatna horas di tasalukna amanami do inanami sawoni nang akaya nakon nami napa sobulung narong di huriata kami Padita Selamat Parduan Duta Gaul nah sonari melayani di HKBP Salebaran Resort Salebaran nunga berkeluarga kami inata nawala pami buru lubis tulu danak di kami nggak ke kuliah ya angna semester itu baru na siap pudan semur tulu kalau tulis siapa yang nama kami setahun berapa bulan dobe di Salebaran dengan lumayan liling saya stokna termasuk orang lama ya ibajo songon perkenalan di hita ketepatan molo secara keseluruhan kami dakia dobe sianon dobe ya ale adong do apala takas na utari son dong tabu dan di son na biasa kita Jepang kor sama ya amanami nanami ya nakonami na hinaolongan ibagasan guar itu hata Yesus Kristus hata di debata atau patik manang na firman Tuhan selalu doon digambarhon songon bentuk petunjuk panduan kompas molohita lau tusada perdalanan molo dia kapartikan waingon ala dengan kecanggihan di teknologi ngarung di Google Map kami penakaningan ketepatan tuson nakarya kami aka inanamion sebagian marmobil elep kami marmobil sendiri ala nak kiasanon alai mar map dotong kami alai samon naga do daking dibuat supiri jauh memang jago di mana mobil do kami ngasong agak bingung ya ale mepi adong do ale dang ngah do ya memang dang pula malu mamerengah mep ya i petunjuk arah mengarahkan kita firman Tuhan marisihon arah do tujuan dan yang kita tuju hata di debata
tidak pernah salah. Alai mampu do hita menyala-nyalakan. Kata di debata. Dang songon hukumon. Hukum sebenarnya degat do. Alai pelaksanaan ini dang songon hukum si bata olo tumpul ke bawah ya. Tumpul ke atas, tajam ke bawah. Hata di debata untuk semua. Alana memang bagaimana panduan, petunjuk, kompas, arah untuk dia do tujuan. Alani gabe pedoman ngulu do sasi tong na hata di debata. Panduan di nguluta. Ido ban makana diduti diturpuki lobi sian mas sere do takalan asing. Gak akan bisa gabe dibayan ukuranna hata di debata manang firman Tuhan, oh itu bisa dibayari seperti kita bayari aja. Buido dapola masalai, dang salai, nataulah honi. Pahati, hata di debata, jangan mencuri, ya jangan mencuri. Olo otik-otik kan boleh bang, kada pola dia, ai masalah menyangkut dus di roh hadui, denda. Enggak, hata di debata de patik dui. Berarti ikon ido sasitong na. Bahasa ikon mana kok? Kenapa harus kamu ambil? Itu kan bukan hakmu dan bagianmu. Apapun cerita anda manang di dia pihak ulauta. On sebagai koreksi don dihita sudi. Bahwa firman Tuhan ido na menguji. Ya. Ido nama tes menguji sudi aka ulauta. Apapun itu pekerjaanmu amanginang, ahapin taula, ujilah segala sesuatunya dengan firman Tuhan. Unang uji segala sesuatunya dengan puji-pujian orang. Boy do dipuji halak kita, alani aka ulota, oh luar biasa ini macam do segala macam hal. Tapi sebenarnya itu sudah berlawanan dengan hata di debata. Boy di alak sudi mandok songoni. Mari, ini bentuk introspeksi itu kita sudi melalui firman Tuhan. Ala dia manami do inanami anakon nami na inaholongan, mana perlu dipraktek idona perlu dihitan wain. Praktek di kehidupan taringo tu hata di debataon di hajol mataon marhiti hata di debatan nagabi panduan di tonga-tonga di guluta. Pertama harus ada komitmen dihita. Ada komitmen di bagasan guluta bahwa memang hata di debatai ibarat di Songonon, molau manu alanau berangkat sian silidung, biasa dohami auhia namang martani, ya 20 tahun saya di Tapanuli, jadi 1,5 lebih dope 1,5 tahun 4 bulan dope hami di luar Tapanuli ya, alana hami hampir 22 tahun ya melayani, selalu hami bertani, mangula, ya. Jeruk ya dohusuan ya, mar tomat pehya, mar cabai pehya, mar jagung napar budi sebelum pindah tu son. Adong 3 hektar lokasi nahu olah kami, alai dang tanu nami, ya. Dang napala tanu niluria, molo tanu niluria na terakhir nahu tempati kami, dang pola bidang lokasi na peotik alana di bahal-bahal lo, ya, di bakal-bakal lo dang pola strategis tempatnya sebenarnya untuk pertanian. Alai kami manggula tempat nasi. Manuan jagung doh kami. Molo manuan siswa suanon itu makanya ada komitmen ya tentang komitmen non tegas kesepakatan seperti ibarat kita menanam tanaman. Adong bibitna tasuan tang boy tata dikoni. Ikon adong doa ka prosesna. Prosesnya adong perawatan guarna. Berengot di mana bahado perkembangan na pertubuhna. Alani berengot molo songon na marhuni gimana ado mabainon. Boido 2 macam. Misalnya penyebabna ra na hurang aek. Alani logo nyari atau mungkin hurang balajo. Bodu pemumbukan do takalan asing. Muse mungkin di daun di mana bahasa bulungna berlubang-lubang. Berlubang-lubang, songonon. Beda mah molo bunga janda lubang, kan? Berbeda moli.
karena dong do bunga na songoni dibayan bunga janda lubang genda maloon na mapain bahasa marabu-abu mana aharo penyebab na macam ikon taparwao do mulai sian awal mulai sian penanaman perawatan sampai bahkan naik panen dang boy ya sarta pasobu basawan ke bisona marbe gimana ape duhu nape gau tibotong sian jagungi ya pasti marbe gumodang hamana disi manggugai imana alani songoni sastong na proses di bawah hatan di debata kebe pantuan ada komitmen memang dang semudah songon holan manuan gudang dojol mabui holan manuan tapi dia tidak bisa merawat gudang deh hita palo manuan saya tanam tinggalkan habisi rohnya anak kecewa bahasa somono nina tapi memang dang tidongan di mana dang di parwon di mana hata di debata bedo tong soni makanya ikon arong komitmen harus dirawat terus berarti ada prosesnya bahwa memang hata di debata firman Tuhan boy mangula di bagasan mulutta dang naholan umoto do hata debakan gudang do soni umoto di hata debata jangan mencuri contohnya sederhana foto sudi do mabote anak-anak pun tahu alai molo holan di boto do sawani apa gunana ternyata di praktikna di mana tidak memiliki komitmen dang adong perawatan dang adong penghargaan dang adong penghormatan do takalana ase na paduahon amanami do tiranami na inaholongan di bagasan guar di Tuhan na Yesus Kristus di hajol maton rekodo memang hatan di debatai memang dia firman Tuhan itu adalah sempurna ikon mangerbang do di bagasan holong dohot habisuhon di dalam kasih dan kebijaksanaan halak na mengakui di goluna hatan di debata memang betul-betul do sempurna dia pasti orang yang bijaksana orang yang penuh hikmat jalagok holong di roha molotong do di segai ulau di dongan nama nginang undang madokon nata di debata sempurna inna di boto imana do tapi ternyata dang dia non rodongan na diula ke ulaun na disegai siya non ya budak kian naka pangalahon na sisogoni ternyata ditiki mapain aka hal-hal na perlu keputusan-keputusan di tonga-tonga di nguluna be dang kebijaksanaan dang habisuhon holan mangasaon pikiran na duk guguna HP firman Tuhan itu sempurna hata di debata sundingkan do patik di debata puasa gabi songoni HP ikon mangerbang dui di bagasan holong molo memang tutudo hata di debatai sempurna alada memang hata di debata dak dia berbelok-belok dia akan lurus isena ulo berbelok-belok hita do na ulo berbelok-belok Allah sifat hita singgah tu kiri, sifat hita singgah kanan. Alem Allah hata debata ini terus sampai sekarang dari dulu. Dakya berubah, imana. Alai dang boy diukuri, marhite ala di pangkata, jabatata, huasota, hamorauta, dota kalanasing, ido maka didok nakanian lobi sian mas, ndak ada hitungannya. Mangerbang di bagasan holong, dota bisuhon. Ido sasitongna hati rejaan di praktek ningguluta sigan di bari. Nah batuluhon ama anginang dan ekonomi na inaholongan rikot ni akapar sauran manyan ditiki tak akui di goluta songon pelaku firman hita memang hatan di debatai memang sempurna di tonga-tonga ni nguluta parsauran marado pun akajolma unang manian tutudo hita menguasai hatan di debata taboto do hatan di debata taboto do di praktekna alai adong kelemata kiri kanata ulu dang tatanda ai siadunang teh apung ni siadunang opung ni sia ai sidu teh
Ni suku bisa tetanggamu na nasongono ni ise do tahena. Dakya binoton na. Ape bisa jadi dang halak Kristen. Bisa jadi dang sasuku do tita. Bisa jadi dang sabang do tita manang ise betahui. Alana hita makhluk sosial. Batotu halak na memang mangulahon hatan di batang. Dia akan memiliki hubungan sosial memang luar biasa. Siapapun itu. Dang boy dibatasi. Holang kita suita mada, holang punguan para kabison mada, holang punguan solidion mada, holang amasionon mada, dang boy. Jadi gabi adong eksklusivitas di hita. Salah doa kepemahaman nasi songoni. Alana memang praktek ni ngulu ni akka jolma na maka porsai hata di debata di tonga-tonga di nguluna. Tentu parsaurani memang luar biasa. Jala parsaurani ikon marision holong di roha. Hati goran dohot serep di roha. Parsaurani dang naing patuduhon. Saya banyak memberi sesuatu di sini. Saya lebih hebat dari kalian. Utibo pendidikaku. Dan soni. Alai pataridaun serep di roha. Ido parsauran. Mologabi hagi jangon di roha do tapatuduhon marhite parsaurata karena aku yang bentuk ini pungat amasionon au do maraha alani manang biape ikon sa guru dia udo arong do songoni ya au do boto misalnya di bola di tapadulian biasa do songoni akasi tanam bambu sisuan bulu tanam bambu biasa do songoni opunami do tikira julu maraha garijau ni datong kan partunggul na peso segala apa nga urupa ko kami partunggul le dangadong be alana nga bangun na benuay kan ka canggih-canggih ya nga model na arsitek na dangadong be tiang-tiang nei contohna alay partunggul na leluja do opung nami na julu manudukis yan dulukan nila ujung na dong para tahami dangadong be partunggul jadi ame donon na dagisi be tunggul le aladima diamu nama nami dan para saoran harus patuduhon serep ni roha kerendahan hati. Halak na patuduhon kerendahan hati tentukan di bagasan holong be mampu ibadah laho mapain dirina sama dengan yang lain. Ido na mengakui firman Tuhan itu sempurna. Dan gabi hagi jangun baino di mana ketika dia menguasai hatan di debata. Ketika mana maboto hatan di debata. Napa waton kemana budi. Kemanami nanami yang nakonami na inaholongan. Halak nama praktekon hatan di debata itu sebenarnya yang menikmati kebebasan marhite silang di Kristus. Ido halak nang merdeka di nguluna. Bada pemahaman tatarigo tu si. Manang hatan di debata tapahami. Ini menghambat saya mang. Apa yang menghambat kamu? Menghambat saya gak bidang bue bebas. Alani patikon. Alani hatan di debataon, dang boy nyan, dang boy on, gabi terhimpit tiba, gabi dang boy nikmatan, na di portibion. Betulkah seperti itu? Banyak kan tentang kebebasan? Nang salah pemahaman tentang kebebasan, halak tanpa sadar, ay molo arian amanginang, harian kehidupan di provinsi Bantenon, luar biasa sibuknya. Kari jodoh segala macam malam hari, ketepatan memang dang pola olo dang na pria na suka kalau keluar malam, jadi pola boto ala informasi dah, luar biasa hirup pikuknya malam hari, heboh, dia klap do segala macam hal, itu kebebasan? Iya, ninda sebagian halak nana yang menikmati kebebasan di Portugal, tapi ingat orang na songoni sasitong na ido na tertindas, ido na gabi budak. Ay molo alkohol do mangareje dirim, kamu berarti sudah diperbudak oleh alkohol. Betul? Ketika engkau bisa menjaga dirim, jangan mencuri, inna patik di debata, dang manakoh, itulah kemerdekaan yang kau nikmati. Berarti, dang adong beban diho. Dang adong persoalan di dirim. Bahwa aku memang halak bolo nama aku kan terbebani dong. Kapan ini ketahuan ya? Persoalan 3 tahun dah lewat boy duduk-dukit. Ya. Boy udah dibongkar.
Diripu dodang melah dia be HP tiba-tiba panggilan dina. Orang yang menikmati kebebasan bukan kebebasan Anda di Portibion songon kalian. Molo gabe narkoba do menguasai diri ya, anak muda, naposo bulung, bapak-bapak, ibu-ibu, berarti diperbudak narkoba itu hita. Itukah kebebasan itu? Wah, bicara mangulo memang bicara posodo pe bandikmatan mau ninda. Itukah? HP sebenarnya nunga diperbudak aka nda di Portibio kita. Orang yang betul-betul menikmati kemerdekaan sebenarnya ketika mana boy sebagai pelaku firman di tongga-tongga di Golue, itulah orang yang merdeka. Dia tidak terbebani. Alanya hati-hati hita. Ketika hita menikmati akan adong di sekitar ta, ketika uang kita cukup, jabatan kita memungkinkan, kuasa kita adong di si, kita memakai dengan segala sesuatu. Nah, ingat, jabatanmu juga itu bisa menjadi memperbudak dirimu. Alai buado boy mabain jabatan mi, kuasa mi, parbinotan mi, hamorau mi, menjadi sukacita bagi orang lain. Doh diri doh takkan di sekitarmu, doh memuji Tuhan di tonga-tonga di gulutta. Di sido sasi tongna hita memang betul-betul menikmati kemerdekaan haluaon dan nilehon di debata marsite hatana taulahon di tonga-tonga ni ngulutta. Amin martang yang baita. Debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang go puji-pujian dot hamolateon. Upasahat rohanami tuadupanmu di bagasan tikyon. Di parsauran nami rab doakan ruas di huriam. Nadong di HKBP Bonang Indaon. Saat doa hatami Tuhan tutong-atongan ni parsauran nami di tikyon. Sanggia memarurat marparbui di pardalanan ni ngulu nami. Pos rohanami Tuhan. Hatami itu tu na dengan na sempurna di tonga-tonga ni Portibion. Hola non tinggal hami mak. Lamangulahon hatami di pardalanan ni ngulu nami atong pargugo jala urupi mahami. Suruh matodim to di porbadiai. Na semangajari dok madongani hami di saluhut akalak kanani. Mulia tema diho Tuhan di bagasan Kristus Yesus Tuhan martangi yang kami Tuhan. Amin. Mari di mahita las tapasakma bila tanah parbudi. Hatani Jehovah si pada mejo
Matangnya kon ma piliata ale di bata amanamina di Banua Gijang hodo haroroan ni salut silelehon na dinggan do nasa uli basa na malutus upasatami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabiwap na husus di jolom pasu-pasu may jalar ramoti asa hupara sa kami pilihanon pati pulo na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion buhay marohan nami marhiti-hiti todim asalam utadda hami gudang ni silan lehon mi tuhami asalam girgir hami madok moliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aliama nami na di Banua Gijang, saya pinarbadi ama guarmu, saya Roma harajaonmu, saya sauk malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batamaho. Di sondakon Tuhan di Batama buhina tuho jala asi maruhana bidaho. Di dopakon Tuhan di Batama buhina tuho. Jala di pasarohon ma damena tu todimu nabi. Amin. Amin. Jong-jong ma ita salut na. Ya. Selamat hari Minggu ma dita salut na. Moleate ma di parsaurata di hari anon amang inang boy hita dison mamuji dok pasanga potuhatta. Jala moleate matong disambutata ruas ni huria kami bonang indaon do taka parhaloduna rap do hamin waing do punguan ina sulidio nadong huri-huriata HKP sa lebaran. Say marslam marsangga matuhatta tarwas pasu mahita saluna tarlumu bedia ka ulata. Butima. Selamat hari Minggu madita saluna. Selamat hari Minggu. Oras.